Pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, sun hunte haw lei mat zawpi a, nangma biakkhawmnate bep hilo in thil chuam chuam ka mapuitu dingteu haw, telnate haw le nangma'n ka mau lei pui a, ka takchan lei zawpi a, nitâk lam ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei hetpi, lei matpi ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa uh Hepa, keima simtu ding leh ngaithatu ding mipite haw, ka lungthim ngaituanau nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha ka gen daw, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam ah, ka Khristian hinkhua hun nung ahi nangma nai sêmna ka mat theina nung nang in la thu ei malsawm dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi chiat in ti, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Jeremia bung 1-na, Jeremia bung 1-na, châng 6 a kipat châng 9. Pêk ah chun 982-na nuai ahi. Pêk 982-na nuai ahi. Jeremia bung 1-na, châng 6 a kipat châng 9 sim hitin, a zaw leh châng 17 a pat a 19 le sim kit ding kisai tin. Jeremia bung 1-na châng 6 a kipat ah châng 9 tiang Bible chawite'n i mu ua leh vak sim khawm hitiu. Sim hitiu le. Ziaphatchun keima'n le, ka tei, Lalpa Pathian, ka naupang talua nalai in, thuk ding dan ka he puai, ti'n ka dawnhu a. Himaleh Lalpa'n zia gual hin ei dawnhu a, ka naupang taluai tik in, ka hun sawlna taphot ah chia inla tin, la gen ding ah ka hun piak cha cha chu la gen mai ding ahi. Amau chu lau kin, nang hun hukdok dingin la kiang ah ka um zing ngal a, Lalpa'n a ti, ti in. Ziaphatchun Lalpa'n a khut a hun thadok a, ka mûk a hun khoi a, chuleh Lalpa'n ka kiang in, ngai in, la mûk ah ka thu ka koi tai. Châng 17 kipat 19 le vak sim kit hitiu. Jeremia bung 1-na ma ma, châng 17 kipat a 19 sim kit tiu le. Nang vang la kawnggâk in kisa zo in tho inla, la kiang ah ka thupiak zosia kha a kiang un va gen in; amau chu kichak inla, a chutiloleh a ma-âng un hun dawiloksak ding ka hi. Tuni hin gam zosia chung in, Juda lengte chung leh zia tak ah vaihawmte leh thiampute chung leh mipite zosia chung ah chun, khawpi kul nei, thikkhuam leh sum-eng bâng gual in ka hun siam la hi. Hun do intiu in, himaleh hun zo pua'n au; nangma hukdok dingin ka hun umpi zing la hi, Lalpa'n a ti, ti in. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. I thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, Pathian in a nasêm ding ah a ko mite'n bangtin a sâng uh em ti hi. Pathian in a nasêm ding ah a ko mite'n a sân dan uh ti hi i thupi ding un ka hung têl a. Mite Pathian nasêm ding ah kisak tak ua leh, ahiloleh Pathian in a nasêm ding ah a ko tak leh, a ko mite chun bang gual in a sâng sek uh em, bang gual in a dawnhu sek uh em ti hi i thupi ding uh ahi. I vak simnau ah chun a gen a, Jeremia Pathian in a ko lai ah a thugen ahi. A châng masa lam kha i vak sim ahileh a kichian ma ma zing a. Pathian in Jeremia a kona ah chun Jeremia in a la dawnhuna masapen ah chu i zil ding ua ka doi chu, Pathian in Jeremia ko a sâng dan ah i het ding ua ka doi chu bang hem i ti leh, ka tei, Lalpa Pathian, ka naupang talua nalai in thugen ding dan ka he puai, ti'n ka dawnhu a, a ti. Zia Jeremia Pathian in a ko ah a la sân dan ah kipat ah hin en leh i zil ding uh tampi tak mai a um a. Jeremia hi Pathian in a nasêm ding a vak ko ziang ah hin, Pathian nasep ding chu thupi sa talua in, maw, thupi sa talua in ama leh ama kisuang lo in, Jeremia kha ama leh ama kisuang lo in, phuak gik tak mai gual in a gel ahi. Pathian in ama a nasêm dingin a ko ta hilele, Jeremia chu ama leh ama kisuang pua, puak gêk tak mai gual in a la gêl lai zang ahi. Pathian nasep ziak ua la gêl chu ahi ding mawng ahi. Kei u ka kidong sek ua, ka la sep, ka lawite haw tawh, ka la seppi masakte haw tawh ka kidong sek ua, amau'n le ei dong sek ua. Government nasep tawh Pathian nasep khoi nop zaw diam ti hi question ahi. Pathian nasep ti leh chu la sep ding bang tak la sêm nai pua ahi, ei ti chet zing ahi chu. Pathian nasep kiti hi a nuam a nuam dingin gel kha khai tiu ti ka lau ahi. Pathian nasep kiti hi nuam sâm lo ahi. Hilele i sep piakpa kua hem i ti ahileh i sêm thei ham ham hi zaw ahi ti i zil dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Mi pangaite lunggel ahi. Tuni'n i kitel a, Pathian nasêm dingin bangzat hem in kitiamna la hung nei chu. Zia hi mawkna san ah ahiloleh mawk mai mai ah, tichun a hun in hung pawtdok intin, chia zel intin ti mai ah puak ding ahi puai ti a kichian, la kitiamnau le la gen tau ahi. Ziak ah chun kingaitua hiti. Jeremia in Pathian in a nasêm ding a ko lai ah chun a la sângna ah chun zia gual ah hin a la sâng ahi ti i mu ahi. A leh Mosi la, Pathian in Mosi ama nasêm ding a ko ah khan bangtin a sâng em? Pathian in a ko masang ah, Pathian na a sep guat lai kha tawh a kikhe khop mai maw leh. Ka tei Lalpa, kei bangma ka gen thei puai, midang awk ka hi, a hung ti ta chu la. Exodus, Pawtdawna Thu bung 4 châng 10 a kipat 13 tiang i sim ah khan, zia chu netsak chu bang a hem i ti leh a kiletsakpi puai. Pathian in a nasêm ding a kona, Pathian nasep ding chu a kiletsakpi puai. Ama a kihechian ahi. Jeremia le a kihechian a, Mosi le a kihechian ma ma zing ahi, a kichian ahi. Pathian nasêm ding ah ko ah um hina hi puak gik tak vang hi ma ma ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Himaleh le zingkal ka gen tâksa gual in Pathian in a sep nopte haw chu nang mangcha hung sêm bukim ding ahi ti la muang ah, Pathian in a sep nopte a sep bukim theina ding ah nang la kisak zaw nâk ahi chun a hun ahi ti la hetmil lo ding, i hetmil lo ding uh ahi. Tuni i kitel a, a pang ngai pang i um a, a pang ngailo hung pang thak ding bang i um a, i panna pat ah a la kichawl phot ding ah Pathian ei guat le um a, hite haw chun le kei hi talo ti ah mêlse tak a gen di le, i panmun a la tute haw leh ziate haw kha e nutsia nutsia ziang ding hilo ahi. Ma, a la experience masa um ta ahi ziakin, la hi tâk ziak un maw, dotlo dailo ah la koi ziang thei hilo ahi. Pathian nasepna chu la ki involve, la pang thei zing nalai uh ahi, i pang chiat thei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Eima khawhetna, eima thahatna, Pathian doidan sep bukim zaw ding leh sep thei, sep zaw ding hi mawng mawng lo ahi. Ahinla, Pathian in a sep nopte haw chu kei mangcha sêm bukim ding ahi ti i het u. Pathian in a sep nopte a sep theina ding ah kha eima kha i kikoi nâk ahileh, zia ding ah chu i la um nâk ahileh, maw, a hun ahi. Thil tampi le buaipi a ngai puai. Pathian in ei vak matchâk thei ding ah um kha thil hun tawk ahi. Hotu khat hina ziak ah kiletsakpi ah, kei lei chu ti bawl lo leh, kei lei hi ti bawl lo leh ti kha a um lo ding ahi. Ahinla, hotu i tite haw hi Bible in za bawl ding a ti ahi. Hotute le nang uh leh nang uh la kiza dan uh leh nang uh leh nang uh la kitreat dan uh kha member dangte'n a hung mu ding dan uh, a hung treat ding dan, a hung bawl ding dan uh ahi ti la kihetmil lo ding uh ahi. Ching thei tak mai a, eima sung khanglai hitaleh, nupi pawl, kochuampi pawl hitaleh, kizatua dan thiam tak mai a i um uh kha poimaw ahi. Kei ka hi upa pu ahi, a permanent post dan deu in ka um u. Kei u, kei ute ni zing le nang un lei bawl, hotute haw'n lei bawl dan dan uh kha kochuam member dangte'n le ei bawl dan uh ahi. La lung uh a awi tawk na e. A châng châng leh thasiatna ding ahilo, kingaisiatna ding bang le tam tho ahi a khawvel ahi chu. Pathian nasepna hi ven i ti. I ding ham ham, i pang ham ham ahi ve maw. Ziak a chun kiletsakna ding a um pua. Mosi ahi, Jeremia ahi, a kihechian ma ma zing u. Pathian in a sep nopte a seppi tin theina dingin amau a kisa zo zo ahi. Job, Pathian in a kihopi lai a, Job kiti hi mi ngaisâng um tak ahi. Ama le a kisuang a, ei un le i ngaisâng uh ahi. Bangziak a ei un ngaisâng ahi? A chate haw chun thil a hi khial ziak un ti a kithoina siam hilo in, ka chate'n Pathian doilo gual khat tawh a la bawl kha kha nau ti a lau ziakin, kithoina nisin in a min min dung un a bawlpiak sek ahi, a kiti chu a ngaisâng um chu la. Ama le kisuang thei ma chu la. Haksatna a hung tuak ta. A lawite haw'n thil khat tawh la sukkhial ahiloleh Pathian doilo gual khat tawh um kha hi'n a ti lai u khan a nuam pua. A pang ham ham. Ahinla Pathian in a hung hopi tak ah chun bang a suak ta leh ama chu gen ding helo in a thip chet ahi. Job bung 38na kha a sim tau, chang 1 apat chang 20 tiang kha. Pathian in Job a hung hopi phat ah chun Job â dingin gen ding a um talo ahi. A leh tuni nang leh kei kochuamte enkol ding ah têl ah i umnau ah hin bang lunggel i nei uh e leh? Têltin thakte haw'n, têltin la hi, i hiu kipat ah kha la lunggel, la lungthim ah um hung gen di hileu chun bang bang la gen diam uh aw? A chuam chuam gen mai thei la hiu ma. A bang chu hileh chu ngaituana nei i hi ziak un kipâk um ahi. Ahinla, nangma theina, nangma khawhetna, nangma bawl theina, bawl zing la guat ahileh, fel khan tin tak chuleh nang le kingaisian na tin, la member chanpite le kingaisian tin uh, diklo ding ahi. Zia sâng ah chun Pathian muang hitiu ka ti nuam ahi. Jeremia tawh Mosi chu a kiletsak lo him him uh ahi maleh, Job gual ah thiam kichan chan zing guat ding hilo ahi ti kha a masapen ah i zil dingin doi um ka sa ahi. Chuleh, zia tak ah ka gen gen lai chun ka ngaituana um chu, Pathian kochuamte enkol ding, khanglaite hin, nupite hin, kochuampite hile chun u le, Pathian kochuamte enkol ding la hinau ah chun bang ngaikhawk pen ding ahi diam? Bang ngaikhawk pen dingin la koi u e? Sum leh pai maw? Ahiloleh bang ahi diam ngaikhawk pen ding? Suapite haw, hotute haw'n le hei tiu, Pathian kochuamte enkol hina ah chun kochuam memberte kha ngaikhawk pen ding ahi. Fund zosia, la fund nei zosiau bei ziang ding hile le, kochuam memberte khat pianthakna a hem, ahiloleh thagau lam a hatlona pat hatna a nei theina ding a hem ahileh, it cha kiu ah, la fund uh it cha kiu ah ka ti ngam ahi, ka ti nuam ahi. Sum leh pai sâng in a mi, member kha a poimaw zaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ngaikhawk pen ding chu member chanpite ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mi tam tak maite a la hikhial khat chu bang a hem? Kochuam memberte sâng in sum leh paite haw, fundte haw a ngaikhawk zaw kha sek ua, zia kha diklo ahi. Diklo ahi. Ngaikhawk pen ding chu memberte ahi. Sum leh pai le ngaikhawk hi, hilele a masapen ahilo ding ahi ti ka gen nuam ahi. I Bible châng simnau ah Jeremia in i vak simnau ah panina ding ah i vak zil ding uh ka doi chu, Jeremia hin ama zawngkhâlna a kihet ahi. Châng 6na i simnau hin a gen chu la maw, Jeremia in ama zawngkhâlna a kihet ahi. Tunin nang bang zawngkhâlna la nei em? Nang leh nang la kihe em? Zawngkhâlna neilo, keima ka hilo leh kuama ti la he em? I kingaitua ding doi um ka sa hi. Nangma zawngkhâlna bang ahi em? Zia chu Pathian kiang tun in, Pathian in zia zawngkhâlna chu hâtna'n a a siam thei ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia na ding ah chun Pathian in a nasêm ding ah kote'n a dawnhu dan uh ahi ziakin, zia na ah hinle Samuel chanchin vak gen le hin, Pathian in Samuel a ko lai ah hin Samuel in bangtin a dawnhu em? Samuel pakhatna bung 3 châng 10 leh 11na kha sim leu chin, Pathian in Samuel a ko ah khan Samuel in bangtin a dawnhu em? Lalpa, gen in, la suak in ka ngaitha hi, a ti chu la. Pathian in a ko lai ah chun maw, kilepsak tak, kihisak tak in Pathian in ei hopi ding hita maw, kilepsakna a nei pua, la suak in ka ngaitha hi. Tuni kei têl tin hita, kei thu thu i ti leh chu diklo kha ding ahi. Samuel in, la suak in ka ngaitha, a ti. Mari in la, Mari chanchin le vak gen i ti, numei le khat pansak i ti maw. Mari in bangtin a dawnhu em? La suaknu ka hi, a ti chu la. Maw, la suaknu ka hi, a ti. Suapite, Pathian kochuamte enkol ding ah Pathian in ei têldawna ahi. Hotu ding, vaihawm ding, i thu thu ah mite mu ne ding, chuan den ding ei têl ahi pua. Pathian suak ding ah, suak hina chang ah i kigel ding un ka doi ma ma zing ahi. Mihing chanpite hilo, Pathian hing suak ka hi ti la kihet, i kihet poimaw ma ma zing ahi. A chuti lo ahi chun fail kha ding i hi. Fail kha ding. Midangte haw le Pathian in a ko a, a sân dan uh chu bang gual ahi diam? Bible hin mi thupi tak tak Pathian in a ko lai ah la sân danteu haw gen ding a tam a. Khat le ni bep hilo, a tam ma ma zing u. Pathian in Abraham a la ko lai ah Abraham in bangtin a dawnhu em? Genesis bung 18na, châng 27 ah chun Abraham in Pathian kona a la sân dan hung sim ing ka. Genesis bung 18, châng 27 ah chun, Abraham in, Ngai tia, kei meivam leh leivui mai hin Lalpa chu ka ho lak law ta ngal hen, a ti chu. Kei meivam leh leivui mai hin, ti'n kingainêp tak mai Pathian a la hopi. Suapite, Mosi in la, midang awk ka hi, Exodus bung 4 châng 10 lam i sim ahileh a gen ahi kha. Saul in bangtin a dawnhu em? Samuel pakhatna i zil lai u khan i het diu ka taksang a, bung 9na châng 21 a khan Saul in zia gual hin a dawnhu a, Kei hi Israelte phung lak ah a naupang pen Benjamin phung ah mi ka hi'n, chuleh Benjamin phung lak ah le inkuan thulimlo pen ka hi kit in, bangtidan ah zia gual ah chu ka kiang ah thu gen la hem? a ti, a ti chu. A kiletsak puai maw. A hina kimu chian. Benjamin nam, Benjamin phung a ti khan, Israel nam 12te lak ah Benjamin chu a neu pen. Ziate lak ah chule neu pente lak ah chule a thulimlo pen a kiti nalai. A thupi maw. David la, Sam number 34, 39, châng 4 châng 5 sim le chun, bangmalo mai ahi dan, a hinkhua le khut pêk chan bep ahi dan he in Pathian âng in a la kila ahi. A leh Solomon la, Pathian in Solomon a ko lai chun bangtin Solomon in a dawnhu em? Lengte pakhatna bung 3na châng 7 khu i sim ai leh maw, bung 3na châng 7 khun a la gen a. Vak sim ing ka. Tu'hin, aw ka Lalpa, ka Pathian, ka pa David thasâng dingin la suak hi lengpa'n lei pansak ta'n; keima hi naupangcha ka hi'n, bang gual ah um ding a hem ti himhim ka he puai, a ti chu la. Bang gual ah um ding a hem ti himhim ka he puai. Lalpa, nang in ei mapui zawn. Tuni ma ma tel ding thakte haw i ti thei chun Pathian in ei pui ding ahi. Lopi tak mai in ei siam ding ahi, ti ka gen ngam ahi. Chuleh a pathumna dingin Pathian in Jeremia ko lai ah thugen dang khat chu bang hem i ti leh, châng 17na kha i sim ahileh bangtin a gen em? Midangte kiang ah chanchinpha gen ding dan a hil ahi. Tuni hotu hina ah hin i nop nop gen ding hilo, chanchinpha insak inthang i kochuam member chanpite kiang ah gen dingin i kisa chiat ding ahi. Zia na chun, khatna chun nang vang kisa zo in a ti chu maw. Nang vang kisa zo in. La lungthim in kisa zo zing in. Bangtik hun hile le Pathian thu awi ziang thei dingin. Exodus bung 12na châng 11 lam kha i sim ahileh, a kawnggâksa un sa kha a neu ahi kha maw, chiakân kût an kha a neu ahi kha. Kawnggâksa an nêk khan bang etsak em? Bangtik hun hile le kimansa Pathian thu chu zui ziang thei dingin kisa zo ahiu ti etsak ahi chu. Zia nêk zing lai u khan Pathian in chia tau un a ti leh chu, a chia mai ding uh, kawnggâksa kisa zosa, Pathian thu zui ziang ding ah kisa zote ahiu tina ahi chu. Tuni i leng tak un kochuam memberte haw zosia le Pathian thu mang ziang dingin, zui ziang thei dingin, bangtik hun hi ziang le le Pathian thu zui ziang thei dingin kisa zo le hin ut um ma ma zing ahi. Peter thot khatna bung 1na châng 13 lam khu i sim ahileh, eihaw le thutak ah kawnggâk ah kisa zosa um dingin ei la zilsak ahi. Pathian thu zui ziang thei dingin kisa zo chiat le hin ut um ma ma zing ahi. Ziaziakchun nasêm dingin la lungthim uh kisa zo unla, kisawizoi un. Jesu Khrista kilâk phat leh hepina hung tung ding chu lungthuai lo in kineppi zing un, ei ti chu. Pathian nasêm ding kisa zo zingte chun i Lalpa Jesu Khrista hung kit chule tuak ziang dingin a kisa zo zing ui tina hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chanchinpha gen ding ah a sawlna pakhatna chu kisa zo dingin a la hil a. A panina chun tho inla a ti chu maw. Tho inla. Nang leh nang ki en tin, chung lam en. Lalpa, bangti ding ka hem? La kochuamte bangtin pui ding ka hem? Mi pakhat, pani, pathum ding hi ziang le le, i member pite pui ding dan kha eima ut dan dan hilo ahi. A leng ah, i leng ah i kim inle, khat le ni mai hi inle, eima thu thu pui ding a um puai. Lalpa, bangtin pui ding? Israelte hun lai chun thiampute tawh mipite chu tong bangzat hem ah kikâk dingin zilsak a la hiu. Tuni eima le thagau lam ah mite ton thei ding i kisa ding ahi. Isai bung 60na châng 1na chun bang a gen e, hung sim ing ka. Isai bung 60na châng 1na chun hitin a kizik a. Isai bung 60 châng 1na chun, Hung kipan inla, hung vâk in, la vâkna hung tung ta'n, Lalpa lopina chun a hun salvâk ta ngal a, a ti. Tuni kipan hitiu, tho inla, ei ti hi ma, kipan hitiu. I vâkna hung tung tai, Pathian in vâkna ei pe ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ban kit ah chun a gen chu, Pathian in gen ding a piak zosia gen in a ti chu ma. Ka thupiak zosia kha a kiang un va gen in a ti. Pathian ahi zia ti hi. Ziaziak ah chun Pathian thupiak zosia ka ti ahi. Pathian thu gen kha hinna ahi. Mathai bung 4 châng 4na chun, mihing chu vaithum bep in hing pua'n tin, Pathian kam ah pat thu tin pawtte'n hing zaw na, a ti kha Pathian thu ah hinna um ahi ziakin i gen ding uh ahi. Chuleh a ban ah chun a gen kitna chun bang a gen em? A mêl ua chun lungthuai kin, a ti chu maw. A mêl ua chun amau chu kicha kinla, a ti chu. Amau chu kicha kinla, a ti chun ken ka doi dan ah ka vak zik ahi. A mêl ua chun lungthuai kin. Bible hin min etton ding tampi tak mai um ahi. I member chanpite ziang lai lo in sak i thang lawi leh paite'n bang gual in ei mu diam aw, bang gual in ei ti diam aw, mite'n bangtin ei bawl diam aw ti khan lungthuai puai tiu, lauthawng puai tiu. Bang gual a hung tung diam ti le lau puai tiu. Bang gual a hung tung diam i ti zosia uh a he kha Pathian ahi. Pathian tawh i kiton ahi chun buai lo ding hi. En chu mu lo, tung nailo hile le, Pathian tung zo ta, Pathian in he zo ta ahi ziakin, ama tawh kiton le hin buai lo mai ding ihi. Point lina ka vak gen nuam chu, Pathian in Jeremia hi sukgentheina tuak ding ahi hi a hil lawk masa ahi. Châng 19na i simna chun, hun do in tiu in, a ti hi maw. Gentheina, kidona kiti chu nop lo ahi chu. Ziak ah chun sukgentheina a hung tuak ding chu a hil lawk masa ahi ka ti ahi. Pathian nasêmte i hi ziak un sukgentheina chu tuak ding i hiu. Mi khat tho in le hung gen sa ven ti, ama kha la tel daw, bang tak chu le hung bawldokna ding, bang chu le bawl thei diam e, hung ti ven tiu tak chuleh la lungthim na ngawi ngawi tho pen ti, sukgentheina chu, zia chun le hung kipan pai pen. Hilele a ban kha bang gen e, dan leh gen ding ihi. Sukgentheinate haw chu tuak ding ihi. Pathian nasêmtute i hi ziak un sukgentheina chu tuak ngei ngei ding i hiu ahi. Ezekiel bung 15na châng 10 lam kha i sim ahilele a gen a. Bible ah hin etton ding tam tak mai, Jakob bung 5 châng 10 lam kha i sim lele tampi tak mai um ahi dan uh kha a gen ahi. Hite sâng chun khat ka vak gen nuam chu, Solomon La bung 2na, châng 2na ka vak gen nuam a. Solomon La bung 2na, châng 2na khan, Solomon La a kiti i Bible uh hin bung 2na, châng 2na ka vak sim nuam a, pêk 879na nuai ahi. Theimiling lak ah lili gual in ka hepi chule nungâkte lak in a um hi, a ti chu. Theimiling lak in lili gual in ka hepi chule nungâkte lak in a um hi, a ti chu. Theimiling lak a ti chu sukgentheina lak a genna ahi. Ka hepi a ti chu Khristiante gen lo ah, puitute, kochuam khuampite, zingkal i gente hi diak nalai ahi. Te chule nungâkte lak in a um hi, nungâkte lak a ti kha za da ki un la, thepna lak in a um ahi, a ti nalai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, theimiling lak ah lili um chu a hung pâk a. Lili pâk chu lingte haw chun a hung sut liam, a hung sut vang ahileh, a kêkna, zia lili pâk a siatna a hung let tan ah chun a gimtuina a hung pawt ahi chu. Lili pâk kiti chu sukêk kei lo, a liamna um kei lo hileh a gim hat lo a chu. Hilele lili pâk pen chu ling haw a sut vang ahi chun a gimtuina a pawt sêm sêm ahi. A la test ta na hun le hetna pul tak tak ahi zia. Ziak ah chun, sukgentheina i tuakte haw, mite'n demna, enghona ei bawlnate haw kha leh Pathian min lopina, Pathian min chawisânna ahi theina dingin pan i la ding ahi. Poimaw ma ma zing ahi. Sukgentheina tuak dingin a hil lawk a, ei le kisa zo ding ahi. A tawpna dingin, a tawpna a gen, i simnau ka gen nuam chu Pathian in Jeremia chu gual zo ding ahi ti a hetsak ahi. Châng 19na khan, hung do in tiu in, himaleh hun zo pua'n au, nangma hukdok dingin ka hun umpi zing la hi, Lalpa'n a ti, ti in a ti. Pathian in ei uh ei umpi zing ahi. Ei do maleu ei zo lo ding ahiu. Pathian in ei umpi zing ahi. Pathian tawh i um zing a, Pathian umpi tak, Pathian in a nasep nopte seppi tin theina ding i um ahi chun ei zo ding a um puai. Lalpa chu ama panpi dingin a kiang in a um zing ahi ti a kigen a. Zia gual ma chun ei u le Pathian in ei nusia ngailo ding ahi dan, i kiang ua um zing ding ahi dan a la kitiam ahi. I heu chu la maw, Chanchinpha Mathai in a la ziak kha la he nalai u e, bung 28na, châng 19, châng 20 haw kha i sim leh bangtin a kigen a, a lungmuan um dan hung sim ing ka. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 28na, châng 19 leh 20 ah chun, ziaziakchun chia unla, namtin lak ah mi nungzui in siam unla, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in baptis un. La kiang ua thu ka piak zosia hi zawm dingin zilsak un. Kumkhua'n khawvel tawp tiang in la kiang un um zing ding ka hi ti he zing un, a ti. Thutiampa hi zo thei ngailo ahi. Eimau le ei umpi zing dingin a kitiam ahi. Pathian in a nasêm ding ah mi a kote haw'n bang gual in a sâng uh em? Tuni'n nang bang gual in la sâng diam? Jeremia, Mosi i tite chun amau hina a kihechian uh ahi. Job gual ah eima dik kisak ah pan ding ahi puai, Pathian a hung pau tak leh kithiamchanna ding neilote ahi. Jeremia ama zawngkhâlna a kihet a, Pathian in a ko lai in a nung thei a. Samuel Pathian in a ko a, Mari Pathian in a ko lai ah chun, La suak ka hi, a kiti thei uh ahi. Tuni nang bang ka hi la kiti di? Abraham ahi, Mosi ahi, Saul ahi, David ahi, Solomon ahi, a ko lai a dawnhu dan i gen tau, nang bangtin la dawnhu em? Midangte kiang ah chanchinpha genna ding ah chun eima kisak zaw, kawnggâksa pan ding, thaw ah kipat ding, Lalpa lam et ding, eima kingak lo ding. Pathian in gen ding ei tite bep gen ding, i phuak kawm kawm i ut ut va gen lo ding. Pathian in a ti tiang gen ding. Amau haw i sak i thang, i lawi i pai, kochuam memberte ziang nangawn le ei gensa nuam um in a, te chu le lau puai ti, kinelpi puai ti, lang puai ti, Pathian in ei panpi ding ahi, lungthuai puai tiu. Sukgentheina genkham lo lo tuak ding i hiu. Hilele ziate chu Pathian min lopi kilatna dingin pan lai. Pathian in ei nusia lo ding, i kiang ua um zing ding ahin a kitiam ahi. Thutiampa zo thei ngailo ahi. A thu tawmchai genthâkteu haw chu i hetthiam ua i chan theina ding un, Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun hung gen kei, kipâk e.